Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Masanano muli ndi ine Yvonne Tamanda Phoya. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika masanawa anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Boma lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana ongoyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Mangochi. Ndipo dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa masanano. Chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya President ndi nduna a Justin Saidi chati President Mutharika atuluka mdziko muno kudzera ku bwalo la ndege la Bakili ku Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr Jane Ansah watsekera maphunziro a masiku awiri a nduna za boma omwe amachitikira m'boma la Mangochi ndi langizo loti ndunazi zigwiritse ntchito mfundo zonse zomwe agwirizana kuti zipindulire Amalawi. Owen Mavula ali ndi lipoti. Polankhula pamapeto a maphunzirowa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr Jane Ansah wati ndi okondwa kuti mfundo yayikulu inatsamira pakulimbikitsa ndondomeko zabwino zoyendetsera boma mokomera anthu kudzera mukukwaniritsa lonjezo la ntchito za chitukuko. Dr Ansah anabwerezanso mawu omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ananena m'mbuyomu pomwe amalumbiritsa nduna za boma kuti ino si nthawi yodzikundikira kapena kudzilemeretsa koma ndi nthawi yotumikira Amalawi omwe ali m'mavuto adzaoneni. The retreat came as a timely and candid reminder of His Excellency the President's recurring message to the Cabinet that this is the time to save Malawians, not to enrich ourselves. It is a duty for all of us, therefore, to religiously keep in mind this directive. Let us draw lessons and implement the resolutions that have just been summarized by the Chief Secretary. Pamenepa Dr Jane Ansah auza nduna zonse za boma kuti ziyike chidwi pa nkhani ya kayendetsedwe kabwino ka chuma, utsogoleri wabwino komanso kutsogolera kayendetsedwe ka ntchito za boma kuti zikhale zokomera onse. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti maphunziro a m'magawo amenewa athandiza kwambiri ndunazi kutumikira bwino anthu molingana ndi mfundo za chitukuko cha dziko lino komanso mfundo za chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP zomwe ndi mfundo zofuna kuchotsa anthu mu umphawi wadzaoneni pobweretsa ndondomeko za chitukuko zokhazikika. Maphunzirowa achitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Programme UNDP. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah wati boma lionetsetsa kuti mawanja onse omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho yomwe yaononga nyumba ndi katundu m'madera ena m'boma la Mangochi alandire thandizo loyenera. Dr Ansah alankhula izi m'mudzi mwa Mnekasya mdera la Moto, mfumu yayikulu Chowe ku Mangochi pamene amayendera mawanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi potsatira mvula yomwe inavumba sabata yatha. Malinga ndi Dr Jane Ansah, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyika chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti thandizo losiyanasiyana monga chakudya likufikira aliyense okhudzidwa pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo pa nthawiyi. Pa ulendowu, Dr Ansah apereka matumba a chimanga, mabulangete komanso ziwiya zosiyanasiyana kwa maanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi omwe ndi okwana 264 ndipo awalimbikitsa kuti akhale ndi moyo wachiyembekezo. DC wa boma la Thyolo Hudson Kuphanga wayamikira nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA Kamba kopereka thandizo la msanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi ya mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe yaononga nyumba m'madera a mfumu Chikhwaza, Samuti ndi Mchacha kwa mfumu yayikulu Boyd m'bomalo. Akuphanga ati mawanja pafupifupi 53 akhudzidwa ndi ngoziyi ndipo kudzera ku DoDMA alandira kale thandizo la chakudya ndi ziwiya zina zogwiritsa ntchito pa khomo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah akuyembekezeka kukayendera anthuwa m'mudzi mwa Chikhwaza lero. Akuphanga akufotokoza. Zimene zinakhudza kwambiri chifukwa kuti anthu alibe pogwira, ngati anali ndi nandolo, anali ndi mwina makaka, zinthu zimene zaonongeka, alibe chakudya, alibe zovala, ndi anthu ofunika chithandizo kwambiri. Ndinene pano kuna kuti titapanga ripoti limenelo, monga mmene timachita nthawi zonse, tinatumiza ku DoDMA. A DoDMA mawa ake anatipatsa chimanga matumba 53, komanso anatipatsa maplastic 53, anatipatsa ndowa mwina 53, anatipatsa mapero mwina 100. Tinabwera kuno kudzagawa. Izizi zatimangitsa kuti ifenso tikhale olimba mtima kuti tikangogogoda ku DoDMA kucha, chinthu chabwera kale. Zimenezi zimene zikufunikira, chifukwa muone mmene chinachitika pakalepa, mpakuti tikagogoda katundu amachedwabe. Anthu ena analuza chikhulupiriro, mwakuti pano ena nyumba zawo zinagwa, sanalembetse nawo, amene kuti ife mukalemba mayina sizibwera. Koma apapa tikuthokoza ku DoDMA chifukwa cha changu chimene achitache, kuti zinthu zikangotionekera kalekale katundu wabwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kuti akumatifungatira nthawi ya mavuto ngati amenewa. Pakali pano tikudikira chithandizo chokwa Mbawerako, sichinabwere. Ndiye monga tikumva kuti mwina poti a vice president akubwera kunoko mawa, mwina atibweretserako chithandizo chimene, chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Nduna ya zachitetezo cha dziko omwenso ali phungu wa dera la Luchenza Municipality, Achimwemwe Chipungu, alimbikitsa anthu kuti agwirane manja popititsa patsogolo ntchito za luso la manja, pofuna kuti achinyamata ndi amayi akhale odzidalira paokha pachuma. Achipungu amalankhula izi la Mulungu pa sukulu ya primary ya Luchenza Catholic, pamene amakhazikitsa ntchito ya zaluso la manja ya ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha kuchoka ku thumba lake, pofuna kuthandiza achinyamata ndi amayi kuti akhale odzidalira pachuma pochita mabizinesi a zinthu zopanga okha. Ndunayi inati ntchitoyi ithandiza anthu amderali kuthana ndi umphawi pophunzira luso lokapangidwe ka zinthu kuchoka ku zolima ndi zina zomwe zingakhudze chuma cha derali. Achipungu akufotokoza zambiri kwa Yohane Chizomola. Choyambirira ndinene kuti mmenemu muli katundu kapena ndalama zokwana 20 million amene tikuganiza kuti agwire kwambiri kwa achinyamata ndi azimayi. Inu ndine tikudziwa kunena kuti dziko litukuke komanso Luchenza kuti atukuke, tiyena tipange invest kwambiri kwa achinyamata ndi azimayi. Ndiye ndatenga ndalama yokwana 20 million kuwapasa kuti aphunzire makamaka nkhani yobekabeka, kati bread, makeke, mascone ndi zoterozo. Inu ndine tikudziwa kuti boma litipasa 5 billion, koma ndinaona kuti ine ngati munthu ndiathokoze anthu pondivotera, ayambe mabizinesi amene wa azimayi akatero azipanga mabredi kani makeke ndikumagulisa, kenako umphawi uchepa kuno ku Luchenza. A group Lolo anayamikira ndunayi kamba koyika chidwi chotukula amayi ndi achinyamata mtawuniyi, ndipo alonjeza kugwirana manja ndi boma pa chitukukochi. Alimi omwe akupindula ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ati ndosangalala kwambiri ndi momwe ndondomekoyi ikuyendera chaka chino posiyanitsa ndi zaka zapitazi. Ena mwa alimiwa akuti mwa zina, ulendo uno akugula zipangizozi mosavutikira, mu nthawi yabwino komanso motsika mtengo. James Kachepa anayendera malo omwe alimi akugula zipangizozi m'madera ena mchigawo chakumwera. Chaka chatha maiti anatifera mthumba, ndiye chaka chino tagula chaka chimene kusiyana ndi chaka chatha. Chaka chatha koponi yanga inathera mwati, inaulira mu IT, sindinagule, ndinalodandaula kwambiri. Awa ndi anthu ochepa chabe mwa anthu ambiri omwe akhala akulephera kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo mzaka zapitazi. Koma pofuna kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ikhale yopindulira Malawi, utsogoleri wa DPP mwa zina unabweretsa kusintha pakayendetsedwe ka ntchitoyi, ndipo pa 13 mwezi wa Novemba nduna za ulimi Roza Mbilizi inakhazikitsa kuyamba kwa ntchito yogula zipangizozi. Pafupifupi masabata awiri adutsa chikhazikitsireni ntchitoyi, ndipo awa ndi ena mwa anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi kuchokera m'maboma a Thyolo ndi Blantyre. Chaka chino fetereza tagula bwino, tathokoza sena ndi mbuyomu. Mbuyomu timayenda katatu kanayi fetereza tisanagule. Ngati ineyo lero, ndekuti ndikuyenera kukalowa m'munda, chimanga changa changotuluka, ndekuti ndikuyenera lero kukathira fertilizer madzulo uno, chifukwa zinthu zayenda bwino mbali yanga. Ayi, fertilizer akupezeka wambirimbiri. Kwakumufumira pang'ono fertilizer yokusali zaka zinazi. Kuona kuti zikuyenda bwino, fetereza tikugula mwamtendere. Panopatikaniye kuti zikuyenda, fetereza tikugula bwino, kuthokozaso mtengoso wabwinoso, anthu tonse tikugula bwino. Tikuyamikira chifukwa choti fetereza bwera mu nthawi yake. Chimanga anthu azala, fetereza so anthu akugula apapo, ndikuti ukagula kupita kukathira fetereza uyako. Angakhalenso mafumu akuchitira umboni momwe ndondomekoyi ulendo uno ikuyendera. Zipangizo zotsika mtengo zikuyenda bwino, chifukwa kuyambira kwa mbuyomu fetereza mabwera malichi, anthu chimanga chili ndi ana, koma chatikomera chaka chino fetereza kubwera pakali pano, anthu akutani, ena sanadzale, ena adzala, soneza kuti chaka chinocho mvula ikabwerabwera anthu akhala ndi chakudya. Ulendo uno yayenda bwino kwambiri, ndipo tagula fetereza mopanda vuto lina lililonse, koma mbuyomo tinali vuto, mwina timayenda one week osagula mpaka nobwerera fetereza kuolera m'ma ID. Peter Katumbu ndi yemwe akugulitsa zipangizozi mu dera la Lunzu ku Blantyre, ndipo akufotokoza zina mwa zosinthika mu ndondomekoyi ulendo uno. Panopo ikuyenda bwino kwa fetereza, titumizira mu nthawi yake, alimi agula mwansanga, kuti no panopo ali m'manyumba, muziona kuti mmene palilimu anthu ambiri agula, okuti no amene akusala ndi ochepa, atitumizira nthawi yabwino fetereza. Enanso omwe akupereka maganizo awo ndi Asangwani Munthali omwe ndi mlangizi ku Lunzu EPA. Kugula fetereza chaka chinochi tikuyendera mudzi ndi mudzi kupangira ku EPA kwathu, nde timayesesa kuti mudzi una uliwonse tsiku limenelo ugule amalize, pamene zaka zambuyozi timapeza kuti group yonse imabwera, mwina amene amapeza kuti akugula mudzi muja mwina ndi anthu ochepa, mpaka na anthu nkumaliza kugula, ena fetereza osagula. Koma panopo mudzi unonse umapeza kuti akatiuza kuti tsiku lakuti kupita mudzi wakuti, mudzi umene timayesesa kuti mpaka nagula amalize. Zikuonetsa kuti kuyambiranso kwa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kukubweretsa chiyembekezo chachikulu pa nkhani yokhala ndi chakudya chokwanira, ndipo mafumu monga Jameson 1 ku Blantyre komanso Kayinga ku Thyolo akufotokoza zina mwa njira zomwe akhazikitsa m'madera awo zoonetsetsa kuti zipangizo za ulimi zotsika mtengo zigwire ntchito zake zoyenera pofuna kuthana ndi vuto la njala. Ngati ine mfumu, ndinanena kuti anthu fetereza asagulitse, ndiziyendera m'minda, ndiyang'anako miti anga adziyendera m'minda, tione kuti fetereza amene watsira m'munda ndani. Amene atagulitse sadzalandiranso fetereza khudza m'mudzi mwake. Kunena zokunena kuti munthu amene akutenga fetereza wa boma ndikugulitsa, mutamuona pamenepo atuluke pa mtunda kuti aonekere, chifukwa fetereza amene talandira ndikuti tithire mziminda mwathu. Ndiye ndikunena kwa mafumu onse amene tayandikira nafe, tiyang'anitsitse kunena zokunena kuti fetereza asapite kunsika. Mawanja okwanira 1.1 miliyoni ndi omwe apindule ndi ndondomekoyi chaka chino, ndipo akugula matumba awiri a fetereza olemera makilogalamu 50 lililonse pa mtengo wa 10,000 kwacha thumba limodzi, komanso 5 kg ya mbewu. James Kachepa, MBC. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika masanawa anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Boma lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana ongoyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Mangochi. Ndipo dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse. Takulandiraninso ku nkhani zathu masana ano. Tikupitirira nkhanizi ndi nkhani yoti bungwe la Lighthouse Trust lati ngati njira imodzi yolimbikitsa kuti abambo adzikayezetsa HIV, ayika ndondomeko yatsopano yomwe ikuthandiza kuti abambowa akapita ku chipatala asamayime pamzere kuti asatenge nthawi yayitali ali ku chipatala. Alfisha Fisher akufotokoza zambiri. Pamene dziko la Malawi likukumbukira matenda a HIV and AIDS, bungwe la Lighthouse lanenapo kuti ngati njira imodzi yolimbikitsa azibambo kuti azikayezesa, iwo alimbikitsa azibambo kuti akapita ku makiliniki a Lighthouse azikakhala panzira, azikafikira kusogolo, chifukwa chimodzi mwa zimene zakhala zikunenedwa ndichonena kuti abambo akapita kukayezesa zimatenga nthawi chifukwa yoti amakhala kuti ali ndi zinthu zina zochita. Ndiye zimene a Lighthouse ndi mabungwe ena amene akukondwerera nawo tsiku la lero kukumbukira matenda a HIV kuno ku Makata Industrial Area, mzinda wa Blantyre, anenapo kuti kupita chitsogolo azibambo akapita kuchipata sazikhala panzira, ngati njira imodzi yoalimbikitsa kuti azipita nawo okayezesa. Pa zochitikachitika zosiyanasiyana zomwe zikuchitika kumeneko ku Makata, kunali za mtundu wanji? Panayamba ndi parade imene inayamba ku Ginnery Corner. Atachoka ku Ginnery Corner, a Blantyre DHO amene akuyendesa mwambowu komanso a National AIDS Commission anayasa makendulo. Mwambo wa chaka chino okumbukira matenda a HIV akukumbukiranso anthu amene anatisiya, ndiye ngati njira imodzi yoonesa ngati kukumbukira anthu amene anatisiya ndi matenda amene a AIDS, anayasanso makendulo. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti akhale patsogolo kulimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Katswiri wa zakusintha kwa nyengo wa mdziko la Canada, Mai Joel Matt, ndiwo ayankhula izi kumponera m'boma la Dowa ku maphunziro a zakusintha kwa nyengo. Maphunzirowo anakonza ndi a bungwe la Leadership for Environment and Development, LEAD Malawi. Chipiriro Mtumodzi ali ndi zambiri. Pozindikira kuti mavuto ambiri odza kamba kakusintha kwa nyengo amakhudza kwambiri amayi, bungwe loona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la LEAD Malawi linabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuti aphunzire za nkhaniyi. Amayiwa, omwe ndi oposa 30, ndi mamembala a bungwe la Women Network in Climate Action of Malawi, WONECAM. Malingana ndi mkulu wa bungwe la LEAD Malawi, Professor Sosten Chiotha, kafukufuku waposachedwapa anapeza kuti amayiwa amasowa upangiri wamomwe angathanire ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitoyi akuyigwira ndi chithandizo cha ndalama zochokera ku dziko la Canada. Katswiri wa ku Canada wa zachilengedwe a Joel Matt wati amayi a dziko muno akuyenera kuchilimika pa nkhani ya kusintha kwa nyengo chifukwa kumakhudza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndipo mmodzi mwa amayiwa, a Jesse Mwale, omwe ndi mlimi ochokera boma la Mzimba, ati tsopano ali ndi kuthekera kokaphunzitsa anzawo upangiri omwe apeza wakusintha kwa nyengo. Ndikaphunzitsa azimayi anzanga ndi asungwana za kusintha kwa nyengo, ndiponso ndikaphunzitsanso zakuti azimayi nafenso ndife anthu othekera, tisazitengere kuti amuna okha ndi amene angathe. Kusintha kwa nyengo mmene kwasinthira, ife timaphunzitsa ndi kale manyowa, tikapitiriza kuti tipitirire kuzala mitengo malingana ndi nyengo mmene zasinthira, tipitirize ndithu kumagwiritsa ntchito manyowa, fuka nthaka imakokololoka, koma tikayika manyowa chinyezi chimakhalirira, ngakhale kukhale ma dry outs, komabe chimatani, chimanga chija chimachita bwino, sichinyala. Ine ndikapitiriza kuphunzitsa azimayi anzanga achisungwana, even ma VDC, ma ADC. Mubungwe la WONECAM muli amayi omwe ndi alimi, ogwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma, komanso ena ogwira ntchito mboma. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Mpo. Bungwe la Press Trust lapempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize kupititsa patsogolo maphunziro. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli, a Audrey Mwala, ati sukulu zochuluka mdziko muno zili ndi zosowa zambiri zophunzirira zomwe zingapititse patsogolo maphunziro apamwamba. Amwala alankhula izi m'boma la Kasungu pamene bungweli limapereka zipinda zophunzirira pa sukulu ya sekondale ya Chamaka m'bomalo. Trinity Kaphamtengo ali ndi ripotili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust, a Audrey Mwala, ati pamene dziko la Malawi likutsogoza ntchito za maphunziro apamwamba, zipangizo zochuluka zothandizira ntchitoyi ndi zofunikanso. Iwo ati kupezeka kwa zipangizozi monga malo komanso zipinda zophunzirira zabwino kungathe kupititsa ntchitoyi patsogolo. Pakali panopo maphunziro alipo, tikhoza kunena kuti akupita kolondola, koma sitinganene kuti tafikapo. Maphunziro ndiokuti ndiofunika kuti tipitirire. Kupitirira kwake ndikokuti tiyenera kuti tikhale tikupanga improve, mwachitsanzo ma laboratories zimene anthu angathe kupanga ma experiments osiyanasiyana, komanso ma computer, komanso ngati malo ogona amakhalanso vuto lalikulu, komanso maofesi, komanso zofunikira za aziphunzitsi zimakhala zovuta. Poyankhulapo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya maphunziro a Dickens Mbewa ayamikira bungweli pa thandizoli, potsindika kuti chitukukochi chithandizira sukuluyi komanso midzi yozungulira. Iwo achenjeza ophunzira pa sukulupa kuti pasadzapezeke wononga zina mwa zipangizo za chipindachi, koma kuti pazikhala kukambirana ngati pali kusamvana pakati pa aphunzitsi ndi ana asukulu. Ngati unduna wathu wakhazikitsa maphunziro a kupanga counseling, wathandiza anyamata ndi atsikana kuti akakhala kuti ali ndi vuto kapena kusagwirizana ndi aphunzitsi awo kapena leadership ya pasukulu, asamathamangire kuononga katundu. Polandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Christina Chiwaya ati chitukukochi chabwera mu nthawi yake, pamene sukuluyi yakhala ikuvutika ndi vuto la zipinda zosakwanira zophunziriramo. Iwo anati izi zithandiziranso kakhozedwe ka ana pa sukulupa. Ma blocks amene wawo athandizira kwambiri kuti kakhozedwe ka ana kakhale kabwino, chifukwa chonena kuti ma roomswo ali ndi malo okwanira bwino. Kutentha ana sakumva, aphunzira popanda chovuta china chilichonse. Nawonso aphunzitsi agwira ntchito yawo popanda vuto lina lilonse. Bungwe la Press Trust lamanga ndi kupereka zipinda zinayi zophunzirira, maofesi a aphunzitsi awiri, zimbudzi zamakono komanso tanki ndi pampu ya madzi, zomwe ndi zokwanira ndalama zosachepera 350 million kwacha. Trinity Kaphantengo, MBC, Kasungu. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana, Lovemore Fazili, wati timuyi ifunika masewero opimana mphamvu mtsogolomu isanapite ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON chaka chaka chamawa. Fazili wanena izi dzulo timu italepherana ndi Zambia pa masewero opimana mphamvu a maiko atatu omwe ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Timu yalephera kumaliza pamwamba pa matimu onse poti inagonja pa masewero ake oyamba ndi Zimbabwe, inagonjanso. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tinaye muno kuti atambasule nkhani yonse. Waswera, James Norbert? Ndaswera kaya, Yvonne. Yes, nangamene konse ni ma first names basi, Norbert Jameson. Pepani. Phiri, Banda, chani wina. Pepani ndithu. Takulandira. Zikomo. Zikomo. Kugonjatu ndi Zimbabwe nkudzalepherana ndi Zambia, zosayendatu. Ya, ndizosayenda kutengera kuti mpikisano uwu ukuchitikira kuno kumudzi. Monga timu ya pakhomo timayembekeza kuti mwina ichita bwino nkumaliza pamwamba pa matimu onse atatu, koma sizinatero. Komabe mbali ina tikayang'ana, zikuoneka kuti mpikisano mphunzitsi akugwiritsa ntchito osewera osiyanasiyana kuti ena mwa iwo amene samalowalowa mbuyomo awayese nawonso kuti mtsogolo muno mwina akhoza kudzafunikira. Ndiye tisadandaule kwambiri kuti timu yathu yamaliza pansi penipeni, chifukwa tikhala ndi katswiri wobwera, kaya ndi Zambia kaya ndi Zimbabwe. Obwerawa ndi amene akhale akatswiri a mpikisano umenewu. Koma tisakhumudwe kwenikweni chifukwa chonena kuti unali ngati mwayi woti mphunzitsi aonenso osewera ena ena ndi ena amene salowalowa, komanso kuikonzekeretsa timuyi pamene tikupita ku mpikisano wa WAFCON chaka chamawa. Ndimo mmene wafotokozera, wakamba kuti masewero opimana mphamvuwa afunikabe ndithu mtsogolo. Eh, apitirize. Yes. Pa mpikisano uwu uli mwezi wa Machi chaka chamawa, ndiye pakatipa atakhala kuti ampatsanso mpata kusewera mwina masewero ena awiri, atatu, zikhoza kuthandizira kuti timu iyi ikonzeke bwinobwino ikamadzapita ku mpikisano umenewu mdziko la Morocco. Ubwino wakenso timu yathu ya akazi ayi imayesetsa. Iyi imayesetsa ndithu, imayesetsa ndithu kuti nyamula kusiyana ndi mmene, tisayankhulenso za ena, koma iyi atsikanayi inabweretsapo chikho ndithu mu 2023, ndi mpaka panonso ndi kupita ku mpikisano wa WAFCON kwa nthawi yoyamba chiyambireni, zomwe zili zonyaditsa kwambiri. Ah, zabwino zonse kwa iwo. Ndithu. Komanso tu ku TNM Super League kwavuta. Kwavuta kwambiri. Dzulo taona masewero opatsa kaso amene anachitika, kupezeka kuti timu ya Bullets yagonja ndi Creck. Mbali inayi ambiri amayembekeza kuti mwina Wanderers itengerapo mwayi kuti ibwere pamwamba, koma nayonso kufanana mphamvu ndi Chitipa United. Akanakhala kuti Wanderers inapambana, bwezi tikunena pano kuti ligi imene zilili mu mpikisano ukhoza kukhala kuti wathapo. Koma chifukwa choti nayonso Wanderers sinachite bwino, zikusonyeza kuti mpikisano ukadalipobe papano mwa timu awiriwa. Fa tikukamba pano kufanana ma points 56 onse, koma Bullets ikutsogolera kuti ili ndi zigoli zochuluka. Koma Wanderers ikapambana masewero ake a nthumba amene ili nawo Lachitatu lino ndi Mzuzu City Hammers, ndiye kuti ibwera pamwamba, itsogola ndi mapoints atatu, aliyense nkutsala ndi masewero asanu, zomwe zikusonyeza kuti nkhondo ikadalipobe. Mwakumaliza, iweyo kuti yayi umaziona nkuti zikuyenda mwakuti, izinso mwakuti, ukuona bwanji fake nde mmezavutilamo nanga mpaka na padu amati mpata nkomadzulo mano maso nawonso nkupanga zawo? Zavuta ndithu. Bullets season inoyo zinthu sizikuyenda bwino. Fa mpaka na masewero agonja dzulo ndi namba 5 kugonja season inoyo, zomwe sizimachitikachitika. Kumbali ya timu ngati imeneyi, koma chodabwitsa nchonena kuti timuyo ikuoneka kuti yadwalika season ino, koma nkumapezekabe ili pa number 1. Zikusonyezanso kuti matimu enawo amene akupikisana nawo nawonso sakuchilimika, chifukwa amene ilili Bullets chaka chino si bwezi tikumakambanso kuti kupikisana nawo kuti ikhoza kutenga katswiri wa Super League, bwezi wina wache atatsogola kale. Pano tikunena kuti mwina ligi yathapo, koma zikusonyeza kuti odwalayo adakali wazungulidwanso ndi odwala ambiri. Chifukwa chake zikukhala ngati zikuvuta, chifukwa matimu atakhala kuti apusanso apapa, tikhoza kupezeka kuti takamba kuti Bullets ikuoneka kuti yadwala, koma ikhoza kupeza kuti mwina yatenganso chikhochi, chifukwa mwayi ukadalipobe. Ndathokoza, Norbert. Zikomo kwambiri, Yvonne. Norbert James amene kutiuza kuti zikuyenda bwanji kumpirako. Nde akuti ikuoneka kuti poti maule nawo adwala, ndekuti ena onso ndi odwalanso, onse ofunika akapimitse, potero ndi pa 1 December akunati kuti zikuyenda bwanji. Ndi nkhani imeneyo tafika pamathero pa nkhani zathu masanano. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika masanawa anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Boma lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana ongoyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Mangochi. Ndipo dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse. Pezani nkhanizi ndi zina popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Tsiku lopambana. Pezani chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera,